Nú var alt aftur sum vant í Mumidalinum. Har var stilt og friðarligt, og ongar vanlukkur høvdu tað lítla samfelagið. Ella, bíða nú. Bíða, Mumi! Mamma, mamma, eru tær lidnar? Hvørjar? Pannukøkurnar? Ikki enn. Hesin gandaviðurin er ringur at fáa at brenna. Áh, so svangur. Nú ver heldur ikki so leingi. Mumi, mamma, eru pannukøkurnar lidnar? Henda vanlukkan var ikki so øgilig. Nei, og eg eri ein ónytta, ein greytheiði. Nei, tað ert tú ikki, Snorkir, tú ert ótrúliga klókur. Eg eri ein spott, ein rættur dólgur. Men landfaraskipið hjá tær riggar so væl. Barnamatur. Tú hevur smíðað eitt skip, ið ferðast uppi á turrum, so tú dugir saktans eisini at smíða eitt, sum flýgur. Altso, hvat nyttar tað, at tú heldur so nógv um meg? Og í gjár helt eg, at alt var, sum tað átti, men tá eg so hugdi eftir tekningini aftur í dag, sá eg, at tað einki nyttaði, uttan kanska til vesipappír. Hvussu kann eg, sum eri so klókur, vera so býttur? Eg eri ein kúla! Nú eru pannukøkurnar lidnar. Kanst tú renna út eftir hinum frá? Eisini Snorkadiddu? Ja, sjálvandi, um hon er her. Hon grætur aftur. Ger hon tað? Legg ikki í, beiggi tín verður skjótt glaður aftur. Uppfinnarar verða altíð ring og lata illa gongst hjá teimum. Eisini Mumipápi, hann finnur jú upp á søgur. Mumipápi, hann skrivar endurminningarnar. Vilt tú hava pannukøkur, Snorkadidda? Ja, takk, Mumimamma, tað vil eg fegin. Mumi, fert tú eftir Mumipápa? Hann má vera heilt burtur í skrivingini aftur. Jepp. Hvussu er standurin á tær, Snorkadidda? Um morgunin reis sólin aftur í eystri, og við eitt var ljósari. Á nei, tað skilur sjálvt ein óføddur høsnarungi. Eg eri púra oyðasørur. Eg havi fullkomiliga mist takið. Eg eri ein drumbur. Ein toskur. Eitt vónleyst fyribrigdi. Eitt misfostur í odd og egg. Kom inn. Mumipápi? Ja, hvat sigur tú, Mumi? Mumimamma bað meg siga, at pannukøkurnar eru lidnar. Men eg eri eitt sindur upptikin í løtuni. Eg komi at eta um eina løtu, eh? Fínt. Vilt tú nakað annað? Ja, nei. Tað var einki kortini. Mumi, bíða, eg komi. Tað smakkar væl. Eg fari út nú. Eg komi við. Nei, Mumrikur og eg fara eina hættisliga kanningarferð. Tú kanst bara spæla við Snorkadidduna. Hey, Mumrikur! Hey, Mumi. Eg helt ikki, tú fór at koma. Hvat er hetta? Ein bátur á bløðum. Hann siglir oman eftir ánni, fullkomiliga sum ein rættur bátur. Óivað heldur hann heilt til havs, og so víðari til okkurt gátuført fremmant land. Annað fari eg eisini halda til havs. Skulu vit fara? Lítla Mý vildi sleppa við, men eg segði, at tað slapp hon ikki, tí tað var alt ov hættisligt. Tað var kanska ikki so snilt. Hygg her. Bíða eftir okkum, vit koma við, bíða! Eg renni for skjótt. Nú koma vit, vit koma! Bíða eftir mær. Ætla tit í álvara at tosa, at vit skulu klintra heilt har upp? Mumi og eg fara. Tit gera, sum tit vilja. Eg tími ikki at klintra. Men tað tími eg. Hatta er alt ov vandamikið, Lítla Mý. Ja, tað er tað. Tit kunnu bíða eftir okkum í hellunum. Gangið eftir rásini, so finna tit tað. Men um tað ber til at ganga yvir í helli, hví klintra tit so? Vit vilja royna okkum úr erva. Men ber tað til at fara tann vegin? Tað er jú tað, vit skulu kanna. Kom nú, Mumrikur. Kemur tú við, Snoddi? Eg haldi, eg verði her. Eg kann halda vakt, meðan tit klintra. Ha, tú torir ikki? Jú, men onkur má vera eftir at ansa gentunum, ha? Skulu vit fara inn? Eg haldi ikki, at eg tori. Best man vera, vit vera her. Kanska onkur býr har inni. Á, tvætl, her býr ikki ein sál. Tað er tað, sum er so óhugnaligt. Ja, nettupp. Tað er óhugnaligt har, sum eingin býr. Nú skuldu vit verið beint yvir hellinum. Men her slepst ikki niður. Eg haldi, vit noyðast at ganga eitt sindur longur. So flottar skeljar havi eg aldri sæð fyrr. Tær mugu vera nógv verdar. Kom, Lítla Mý. Lítla Mý, kom. Snorkadidda, veitst tú, hvar Lítla Mý er? Hon fór inn í hellið. Ja, og eg fór inn í hellið. Men hví hundin fór hon tað? Hey, Lítla Mý, kom út, vit henta skeljar. Komið tit heldur inn. Tað kann altso vera vandamikið bara at fara inn soleiðis. Hvussu skuldi eg annars gjørt? Sig mær tað. Bíða her, so koma vit at bjarga tær. Tú, Snorkadidda, tú kemur við mær inn í hellið, ja? So ert tú fitt. Ja, tað má eg heldur. So fara vit við henni. Verður tú bangin, skal eg nokk leiða teg. Hey, Lítla Mý, hvar ert tú? Gevst við hasum, tú ræðir Snorkadidduna. Ella teg kanska, tú ljóðar eitt sindur løgin. Soleiðis ljóði eg altíð. Tig eina løtu. Eg hoyri okkurt. Tað má bara vera vindurin, ha? Tað ljóðar sum onkur, ið venar seg. Tú mást ræða okkum so, eingin býr í hellinum. Á, hatta er bara Mumi og Mumrikur. Teir eru heilt vist komnir niður nú, og tað er teir, sum vena seg. Hví skuldu Mumi og Mumrikur vena seg? Sig mær tað. Nei, hatta er púra víst ikki teir. Nei, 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 Lítla Mý, gevst við hasum, ja. Toga nú í bandið. Ja, hetta er í lagi. Hvør fer fyrst niður? Eg. Fínt, men ver varin. Ó. Ei, ó, ah. Ah. Far nú so hóvliga, so gongur alt væl. Hey, hvussu gongur, Mumi? Og hetta gongur sum, au, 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 au. Mumi! Hey, Mumi! Hvussu gekst? Ó, so dámdi. Ó, ó, mín neyðarhyggur. Hvør var tað, sum skríggjaði so? Tað var Hemulin. Hann lá og svav á berinum. Hemulin? Spæla tit nú aftur okkurt nýtt? Vit klintraðu bara, og vit vistu ikki, at tú lást her í søtasta svøvni. Í svøvni? Nei, so langt burtur frá. Men hvat gjørdi tú so her niðri? Eg má siga sum er, eg havi ikki verið sum eg eigi í seinastuni. Men hevur tú nú aftur mist eitt frímerki, Hemul? Tvørturímóti, eg eigi hvørt einasta eitt. Frímerkjasavnið hjá mær er fullfíggjað. Eg havi øll merkini í verðini. So skuldi alt verið í fínasta lagi. Tit skilja einki, hoyri eg. Men hevur nakar kanska eitt fínari frímerkjasavn enn tú, Hemul? Sjálvandi ikki. Mítt er fínast í verðini. Ikki eitt frímerki, ikki eitt feilprent er til, sum eg ikki havi. So skilji eg púrt einki. Tú ert ov ungur, lítli mín. Tú ert ikki samlari. Á, hvat skal eg nú takast við? Á, nú skilji eg. Ha? Savnið er fullfíggjað, so nú er hann ikki samlari longur, men bara eigari. Og tað er ikki helvtina so stuttligt at eiga lutir sum at savna teir. Ja, So, og nú veit eg ikki, hvat eg skal fáast við. So skilji eg betur, at tú ert í ringum lag. Tað var ikki betri, at tað skramlaði niðri í heysinum á tær, Emil. Nei, tað kanst tú siga. Hann lá og svav inni í hellunum. Nå, so tað var bara Hemilin? So hesi eggandi ljónini var bara Hemilin, sum snorkaði. Eg snorki ongantíð, lítla frøken. Jú, tú gert. So, men lova tit ikki at siga nøkrum tað, so skal eg vísa tykkum eitt. Hygg, har er ein bátur. Helgens! Hesin er snøggur. Man nakar eiga hann? Tað má bera til at umvæla hann. Sjálvandi, tað er einki fyri. Nøkur borð mugu skiftast. Við hesum kunnu vit halda út á hav. Seglið er í lepum. Her eru ongar árar. Hvat ger tað? Vit rógva við hondunum. Ger tað, so stýri eg. Ansa eftir, báturin koppar! Eg havi púrasta mist sjálvsálitið. Tað er løgið. Tað kann henda einum og hvørjum, lítli mín. Eisini tær? Ja, tað hendir av og á. Nå, tað er altíð ein lítil uggi. Men sig mær, hvussu skal eg fáa sjálvsálitið aftur? Eg veit ikki rættiliga. Hjá mær er tað soleiðis, at við eitt so kemur tað bara aftur. Ja. Eg haldi, eg fari aldrin at tekna nakað aftur. Eg hugsi eisini, at eg átti at steðga á við endurminningunum. Gleðið tykkum. Tit síggja so keddir út báðir. Eg má hava hildið í so nógv um meg sjálva. Eisini eg. Hey, hey! Mumipápi, Mumipápi! Hvat er á vási, Snotti? Tað er ikki neyðugt at rópa so hátt, vit hoyra teg væl. Skunda tær oman á strondina, Mumipápi, vit hava funnið ein bát. Tú meinar vrak sum er strandað? Nei, rættan bát við segli og øllum. Segli? Vit fara at umvæla hann og so sigla í honum. Vit koma beinanvegin. Kom tú eisini við. Hetta er avgjørt nakað, sum kann erra teg upp eitt sindur. Heldur ikki tað? Jú, kanska. Hetta við bátinum og seglinum ljóðar áhugavert. Ein góður lítil bátur. Og hann sýnist heilt dygdargóður. Og væl bygdur. Hann lá her mannleysur, so nú eiga vit hann. Helst ikki tað, pápi? Jú. Tað sær út, sum eitt lítið hol er í botninum á bátinum. Kanska eru teir farnir av honum, tí hann lekur, so teir ikki fáa brúkt hann. Tað kann væl vera. Altso, tað sum man finnur, tað kann man eisini eiga. Heilt so einfalt er tað nú ikki, lítla Mý. Hvat gera vit so? Tja, fyrst mugu vit umvæla hann, og so, ja, so kunnu vit leggja hann fyri teym, skuldi óveður brostið á. Júst so, Mumipápi. Skuldi eigarin komið, hevði tað verið sera ófólkaligt ikki at latið hann fingið hann aftur. Men hin vegin, so veit hann kanska als ikki, hvar hann er. Hvat skulu vit so gera, tá vit hava umvælt hann? Tja, vit kundu kanska farið ein lítlan túr á teimum sjey høvunum. Vit kundu kavað eftir perlum. Eg vil síggja restina av verðini. Eg vil helst sleppa eina lítla rundferð. Ver ikki bangin, verða aldurnar ov stórar, sigla vit bara ímillum tær. Heldur tú ikki tað, Mumipápi? Á ja, lat okkum bara tað. Komið nú til verka, hini gomlu. Hjálpir tú okkum, Snorkil? Ja, sjálvandi. Kann eg hjálpa við nøkrum, Mumipápi? Ja, um tú hevur hug, Emil. Eg eri ikki so fittur í hondunum, men okkurt man vera at tríva í. Fyrst mugu vit draga bátin upp á turt. Ja! So skulu vit hava lunnar. Kann ikki onkur fara eftir nøkrum stabbum og leggja undir hann? Jú, tað kann eg. Eisini eg. Og hvat so meir? Jú, vit skulu eisini hava okkara stiga hann við. Skulu vit brúka nakað annað? Skulu vit ikki hava amboð? Ja, eg fari heim eftir amboðum. Og spann og eskjur! Eg hjálpi tær at velja amboð. So eri eg her á varðhaldi, skuldi tað hent, at ánarin kemur aftur. Øll upp á dekkið. Ha? Eru børnini løgst? Tey sova sum kópurin øll somul. Ei undur í. Tey løgdu nógv fyri í dag. Eg gleði meg so til at sleppa ein túr við bátinum. Ja, vit kunnu sigla hagar tú hevur hug. Tú og eg og øll børnini og Emil og Mumrikur. Hatta ljóðar deiligt. Nú haldi eg eisini, eg fari upp at leggja meg. Áh, skilji. Au, au. Nei, nei, sig einki, Mumimamma. Eg veit, hvat tú hugsar. Áh. Hann man hava lagt ov nógv fyri. Áh, au, au. Soleiðis, tað situr sum stoypt. Nú koma tey næstu. Fínt. Mumi, tað var altso eg, sum skuldi koyra bátin. Ja, ja, men eg koyri bara uppi, tí tú røkkur ikki við honum. Knoddi, tín lati landkrabbi, far eftir meira kjøri. Ha? Hvat fjall? Eg læt teg sleppa at koyra, tí tú segði, at tú so fegin vildi sleppa, lítla mín. Men eg segði einki um, at eg skuldi fara eftir henni, so tú mást gera tað. Kom so í gongd og lat tað vera nú. Mumimamma, skal eg klippa alt av? Ja, ger tað, góða. Hví so stúrin, Emil? Tað gongur øgiliga skjótt við hasum bátinum, Mumrikur. Ja, nú verður hann skjótt liðugur. Nettupp. Og hvat skal eg so gera, tá hann er liðugur? Kundi tú ikki hugsað tær at savna okkurt heilt nýtt aftur? Og hvat skuldi tað so verið? Bara okkurt. Firvaldar til dømis. Illans tíð, teir savnar skyldmaður mín, og eg kann ikki torga hann. Prýði. Prýði? Nýggj verða gjørd í heilum. Óvísindarligt. Vel so okkurt heilt annað, men tú átti at savna okkurt. Mamma, mamma, mamma. Eg skundi tær. Nú fer báturin á bakkastokki. Ja, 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 nú komi eg. Seglið, sum tú bøtti, er akkurát sum tað eigur at vera. Skunda tær, mamma. Tilreiðar, nú koyra tit á sum galt er lív. Kom nú! Nú var báturin endiliga klárur á flota, og eingin oyðari hevði latið við seg koma. Mumitrøllið og hini gleddu seg og vóru øgiliga spent, nú tey skuldu halda langt út á hav. Ja, sjálvt Snorkil og Hemulin vóru í sera góðum lag. Øll umborð! Hurra! Hurra! Nú veit eg, hvat eg fari at savna. Plantur! Hetta er eintakið av hundarósini nummar 1 í mínum nýggja savni. Tað var gott, kæri Hemulin. Snorkadidda, eg haldi, eg fari heim nú. Eg havi fingið eitt nýtt hugskot til eitt flúgvandi skip. Hesi ferð fer tað at virka. Tað ivist ikki í, Snorkil. Vit síggjast. Loysið allir mans til árarnar. Ver ikki bangin, Mumimamma. Vit verða aftur um nátturðatíð. Eg skal gera okkum kalt, so tað ger ikki so nógv, nær tit koma. Og rógvið. Eitt, tvey, eitt, tvey, eitt, tvey, eitt, tvey. Vit halda út á hav. Eitt, tvey, eitt, tvey.